Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna oksari ngasisu mayamgi ngaihak pothana nabgidamak anauba Manipuri horror story amakhak puduna laksari horror story sigi maming layekpham kada tamnarakpa horror story asi amuk ngaihak taminarasi Asoki sahi mari mukta ngairibi masanupi aduna mapa asokna yekpa laising ado yengningi ka ado thong hangdokpiyo haiduna ningai torklibase phanakuirabani langlendo ngasidi karimata sau thau haiba hek yadaba makhai chanana ningai tawduna laikre asokna themba yaba makhai themme ngamdrabada mamada insilamlaga thokre mama pisaknasu masunupi langlenbu themba yaba makhai themle adubu themma ngamdre phone taraktuna asokpu kaure sahi marirom thonglon sinduna thamluraba asokki layekpham ka aduda sangakpada asokto masado khirum lawi mamittagi khangaudana pisintherakki ka adugi oiram thangbada life size ki mi amagi saktam aduda angauba phina kupsinduna lairiba ayekpa saktam ado atai kanagi sunate langlenbu pokpi mama asagini sahi khargi mamangda mana yekhiba laising ado masanupida mathang yenghalli phi kuptanu thamleba lai ado masanupina yenge haibada madodi yektriba laini aisinaduna yenghandre langlengi mama asado langlena sahi ani muk surakpa adoida brain tumor na maram oiraga laikhidabani masanupibu ayekpa laising ado yenghalaba matungda mamada langlendo pikre aduga thonglon sinduna asokto ngasidi mahakki matam kuina sangkhidraba layekpham ka aduda sanglaga thamoi pena kapli asagi ayekpa saktamda khanjilliba angubu phi ado haidoktuna mahakki ayekpa saktam aduda mitkuptaba makhai munna yengjai thodok amagi wari do ningsinglakhi asok mahakki layekpham ka da layektuna lai mapandagi thong dang thilakki asokna mahaki tulina masugi kauta aduda lupsilluraga tulida yaurakpa masusing aduna mahaki canvas aduda yeklamdana phuklauna haugattuna thong ado hangdokluba ngamde kanano sanglakota makhai aduga mahaki tuligi masusing ado loinanaba canvas aduda yekpa honari lining duna lairiba muni amada ayetpa apanba piraktuna mahaki lining ado thugairakpagum masado ihai hainingdana sauning puknauna haugali aduga mahaki kagi thong ado hangdo I asa oirami asa kadai salurino changlolaw oksinduna phamhalli asa do taping sauning paraparap sanglaklaga mahaki oida lairiba siara do thangjinduna phamni wa machet amata ngangde asoksu mahaki canvas aduda masu ado taiba honari asana saurang kanai photo no ekhoigi local MLA gi photo ni photo simadang khudol tamlaga ai layekpham ka asi saba loisinaraba mangodagi mateng khara laugi tawbani tokro nangi ne MLA gi photo do tokro nangi ka asi loisinbada paisa kayam changadage lising kun muktang na yani da yare paisa do ai pirage magi photo dugi mahutane ai gi photo ama oine ye o Thama Parkadauraban Ainane, Unase Haina Tanglibase, Nupa Nang Taidokuna Lairaga, Nupi Ainane, Nambu Koiki Duna Lairabaneva Taurise, Onataina Raba. Nasidi, Wama Sapsana Nangage Haiduna I Hekalak Labani, Kanade, Wama Lepnasi, Aine, Maruki Lupalising Yankai Fawi, Lupalising Contra Piraklage, Nangila Yakunka se, Fazana Loisilo, Adugane, Aigi Poto Amadi Yektabayaro. Ising kuntra do pirabadi bema nangi photo do masa masuka yekpiroine khongdagi ton fawba amata sidhadana ne life size ki photo asauba ma yek thok pige adusu nangi photo sungyaw dana photo amata yengdana ne aigi wakhalna nangi saktam do sagalaga yekadori bani asumna asana lupa lising kuntra piraktuna asoki layekpham ka do fajana loisenki aduga asagi wakal khaktana sagalaba nat ki phizolna laitenglaba fajaraba saktam amasu yektuna thamkhibani hek horakpadagi asoki mateng asana pangduna talaki
wahai oinasu paisa oinasu mateng kayani pangleba Asok national gi thakta mana kayasu phangkhrabani pumnamak asana mahakki pungning thaugatpa mahakki sontharakpa thamoibu hek menkhat piduna layek pagi sinpham asida afauba artist ama oihenge khanduna asana su kanna honajarkhibani yum palaba matungdasu asokna mahakki layek phamka aduda layek pa matam aduda asana manakta phamduna numitchupa layek pada masu sangbada waraba khut adubu pungning thaugatpa wahai kayaga loinana mahakki khut adubu noibiduna nahak male masida afauba layekpa misak ama oirabadi aise ada nungaijagadabari sakhi asokna khangaudana khumdokhibani asa nahak leitrabadi ai layekpham ka asida changduna amuk hanna layek loi wahai asimaktana asana leikidraba matungda asokna ningba kaibaga loinana mahakki layekpham ka ase solon sinduna thamlakhibani mamana sakchararo haina korpo matamaduda asokto mamitta taramba mapi ado makutna taithoklaga asagi ayekpa saktam aduda kuplamba angoubu phi ado amuk hanna kupsilamlaga thongado lonsilamlaga mapan thorakhi numitugi numidangwai adudani asokti yumda leite masunupi langlenga mamaibe mapisakka makhoini dang pisakna masunupi aduna sanabado yengduna leiba matam adudani layekpham ka aduda kaiguma potlama tukhibagi makol ahuba ama isakna takhi pisakto amuktang mamai leiduna ka aduda yenglamlaga masunupi na sanaribado nungaini yengduna leidi amuksu pot ama tabagi ahuba khonjelado anirak subo oina takhi pisakna khalli layekpham ka manung asida haudongumba sangnaba jala oiram tare akoige awanglam thangbagi haudong arangbido sanglamlani asi khanduna imungda sangduna so lauthouraga layekpham ka adugi so hangdoklaga yengi asagi ayekpa saktamado makhada tuduna leiramni pisakna ihe hairaga ayekpa saktamado laukhatli hek thambaga mai phutlauna mutki matamadumaktada masunupi langlena bubok hairaga tungdagi pairakpada swai lawi masindagi khangaudana marayawdobi khangpek khangine asi hairaga kado so amuk lonsalamraga masu maben thokminarakle numit asigi numidang athengbadani asokto matam kuina hangdo udraba mahakki layekpham kado ngasi hangdokluba aduga asagi ayeko saktamado urubada haukraba makhoinigi punsigi oiba wari kayado mathang mathang ningsingduna tumthaba yadana phamungda wakhal khanduna lei matam adumaktada awanglamda leiba mahakki layekpham ka adomdagi nupi amana kappagi khonjel asokna tapna taraklamni asok mamit mana khangsing singi masanupi abegi khonjela haiduna muktarui masanupi abedi haujik magi mama amagi hospital da seba tawduna leikhibani khangning ningsingla e yumlo nabagi matai marani ra haina amuksu khalli kengakan sida kaidawu yor jano kappagi khonjelado amuksu tai aduga amuksu tumin laikhi asumna asokto mapungda thoina su singnaru daba amadi thoina khanjiludana numittu adum haukhre mathangi numitani asokto mahani mikap thorko matamda mahaki kagi thonawdo hangdoktuna lerami ihe thonau sidi lonsinba kawramla male khanduna puklauna hugalaga thonawdo lonsili hamungda amuk kakhatuna phaijup chingkhatuna amuk tumthage tawrakpa matam adumaktada ngarangi dauna nupi amana kappagi khonjelado amuk tapna tarakhi asok mapungning da singnaba amaga loinana almira mathakta leiriba torchlight ado makut oiduna pairaga makut yetta khulai oinana ba haiduna thamliba lisai ado pairaga yumdugi makhada kumtharakhi ingkholadugi akoiba amadi sambal saya chekpal adomda torchlight ado pitwit kaptuna yengi kanamata ude nasaita khiba khonjelado amuk mahakna makhada kumtharakadadi tadre gate maya adomda amuk asokto parapla I gate maya aduda lepaga mapanda mi ka leibra haiduna yengi kanja adumaktadani mahakki yum manung lomdagi kappagi khonjel amuk tarkhibado asokto swai lawi karino kana oija no khanduna torchlight to kaptabida
tuminna nakal adomda paktharaga kappagi khonjen tariba maikai adomda mapalaklaga tapna sangsila i mamai thangda awanglomda leiriba mahakki lai yekpham oiriba ka adugi maya yoksilakpada khonjel ado lai yekpham ka adudani haibase khanglaklammi tuminna amuk asokto mahakki ka ta na lakhi aduga lai yekpham ka gi so ado amuk putharaktuna makhada kumthara i khonjel ado amuk ta khidre mapangi mai loina thale aduga switch ado on tawduna lai yekpham ka ado hangdoklammi asagi ayek saktamado tuduna leirami asokna parap sangsenduna ayek saktamado amuk hanagi matawgumna thammi asokto mapan thorke haiduna hongkap ama ni hek hanglakpaduda karigumba ama khangning singlakuna asagi ayek saktamado amuk mamai laithoktuna khangyeng yengla i mado atai karimatanate mahakna asagi ayek saktamado inkhatpa matamda mahaki mamitagi mapi sinthakibagum ukhiba adugini amuk yenglakpa matamdadi saktamado hanagi matawgum karimata kairamde asok mapukningda matomta mawon khaljilla male khanduna kaadudagi thorake tawbamaktada mahaki lengjumda mi amana taplauna pairakpagum tunglomda kaaduda khangchin chingsinki asok khanghaudana tunglomda khongkap ama anduna thangki asokto masamana chap yungmaga loinana kaadudagi kulai thuna thoraktuna thongado sodo sena lonsilli aduga mahaki katana parap kakhala i asok mahaki ka yoraklabada filter dagi ising glass ama yaduna tha i aduga sorado thabe honduna mahaki layekpham khada karigumba khara laire haina matomta khanjakhi numitugi matung tarakpa numit singdasu ahing thengaba matamda mahaki layekpham kha manung adudagi nupi amana kappagi khonjelado asok hek tai asokna khalli asana mangonda pendaba warauba ka lairaba zatla kari pendaba lairabano adubu wase mamagi mafamdadi tamthoktre karamdi mama hoina mamong nupi asabu yamna nungsijabani asokti ahing se tumba kaya nungaite haiduna manakongda headphone hapsinduna isai tamna tharaga hek tumthai maduna atopo khonjel amata sutadrabanina nungaina tumba yananaba tauribani numit humni marini ge matungda nongma asoki mama ibema pisakna mikap thorko matamda khonjelado mahak sutai karano kabli basina hing sida haiduna masanupi ge phamungda yengla i masanupi abe adudi ningaidana nakhoktuna tumli kanano kabli basibo mahak khalli yumthang nabagi santi baladura ahing sida khana sainaba ka yauraba jala khanduna isakto tapna ogalaktuna thong hangdoktuna mapanda thora i nupi ama masamanado thadokaduna makoigi layekpham ka manung aduda sangkhibadawna isakna ukhi masada akiba amadi ek phaurui adubo santi bala oiraboy amuk sukhanduna ibema santi karino ahing asida nakhoibu khana sainaba ka yaubro kaidorage ha karimata kanamatana khumlakti pisakto ngaihakti ngaksanana karino haibagi mongda tuminna lai nupi aduna kappagi khonjelado layekpham ka aduda amuk tara i masidi matawamani asumna khaladuna pisakto imungda parap changlakle thongado siatna lonsellaga tumna naba honai nongalaga pisakna masanupa asokta pau singado tamlami asokna su mahakna taba amadi thokriba thawdo ado mamada tamle madudagi mama masa khanaraba matungda layekpham ka do sidokna si haina lepnare aduga magi hanagi ayepalai singado magi apamba kanano launa krasanu hairakpada mama ibe mapisakna phare laikai gi club ki naharol singda ka se sidokpada khara mateng panghallasi aduga lai singado makoina apamba laujakrasanu hainare matamduda asokna ima asagi ayekpa sakta madudi mingonda pikragumsi mado khajiktang singnaba phawi magi saktam simadi mai thadokrasi hairakpada mamana hoi mai thadokibana phaida masa hingbasu natre kaisu kaideda hairaklammi nongale asokna laikai gi naharol sing kharada pau pire mahake ayekpa lai singado nakoina apamba launaro aduga kado sidokpada khara mateng pangbiu hairubada harau manduna
ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯥꯗꯣ ꯁꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯛꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯝꯁꯤ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯛꯆꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯤꯁꯛꯇꯣ ꯈꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛꯇꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯖꯩꯒ꯭ꯌ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯍꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯛꯅ ꯈꯪꯎ ꯎꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯌꯩꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯕꯅꯤ